Hello, zianmei azat nau guay, gayna bam gay khung de twna lum gay e. Sei hei, akai Ruangmei khang mpeyna pheysui daihmei khatni ryanramei tei, meic guayna how the, chu the, state kan hei khou sei patna bammei, akai Manipur khou khatni Nagaland khou patna bammei hei mpeyna leader guay hei lungning kadanmei khatni lungh ryanramei tu khang zang khang than mana karamna bammei guay tei how the, chu the. Meic lungning khou mpeyna khalou ni bam khwan sini, suanmei khalou tang ngam makmei azuh naimei tei nai the. Kumpui zaeng khou ruina khalou ni bam khwan sini, katiulou ni bam khwan sini, ningting suanmei leader ramh makmei khatni satang than makmei zaeng khou ruina satang lou ngam mak khe kum bam khwan sini, katiumei tuang lasa khatni thuanckumei tuang lasa swna sa ni twna hei tuang video hei rui kasiamhnamei tuang e. Kumna reyliangmei tuang point khou arui salou nimei ruina sei social media khou sinswna bammei akai zat tiu guay thiu le, nkhang khat ta loukei louku sa kasina saswanna bammei guay tei aniu guay ganv keylou lana katiu karimei latmei tuang azuh naina bam puni. Aniu guay kaphian kazat lana kuakloumei twmei hei ni naina aniu guay lung khou twmei tei salou nimei tuang the. Kumna kakhat ta ganv khang khat ta chakhwang samei hei ni tina aniu guay zat ti hei naina ni lung khou chakhwang swmei makpui zaeng khou ruina sei hei kakhat khou simei taanv khang biu, taanv biuna, taanv khang kung tuang makna taanna bam e. Hei hei aniu khat khat ta chakhwang samei hei mak tina e. Ganvsw ganvthai lun thay ma, leader lun thay ma bammei ni, aniu kumhmei tuang thiak riak ni ganv key khou leader swmei nunc ni mpeyna khang ryanrana taanna bam e. Taanna bammei leader guay ni nazatna khang lungsw lana talou pu o samei hei atuang reyliangmei tuang appeal the. Kumna sei hei Manipur biak thangc sa pui ganv khou mpeyna suri khou ruina mpeyna charit thak bam the. Thowkumhmei tuang kailuangc khou thu katin mhai khou lungcna bammei, zat lungc kariuna bammei kum nunc guay tu mpeyna lungh ryanramei rui padikna bam the. Kailuangc nganv sini galou lana, kanzianmei kakai kasam ta galou lana tat kamei azuh nai the. Heikumhmei ta kakhatlou pui ganv khou mpeyna meic zaeng simei chwn simei tuang azuh nai e. Kumhmei zaeng khou ruina zianmei guay thiu le, leader nunc guay thiu le, public nunc guay thiu le, aniu guay chwn chapmei the. Hei nunc guay ta aniu guay adaw namei hei chiuna na ngam puni de. Aniu guay lungning kadan tuang makna khatni aniu guay khat khat ta nzianmei khatni chwn chap lung chapna lung khou samei ni abiak thangc rui ni salou dat nimei tuang the. Kumna sei Imphal Valley area khou bammei ramhmei thei sei Churachandpur area khou bammei khatni baihbaih tho sei, bitum nunc le twna lungc kariu karana bammei nunc, lungnana bammei nunc hei guay hei mpeyna khou kungsimei tuang lulung khou bammei tei how the. Media khou azuh how e kumna khwan sini aniu kalummei khatni khat khat khang katiuloumei ramhna upai mak khe. Bamna bammei nunc guay hei thu khat khat ta khaganvna ni bam the. Bam sini bam dungcna bammei guay thu nzianlou ni bam khwan sini aniu guay ta tang ngam makmei ni azuh nai the kumna khwan sini media tuang platform khou ruina meic guayna khou katiumei khatni lungning daihmei khatni sum gayloumei tuang lat swna ni phungc gang e. Kumna meic guayna khat khat ta nzianna lungc khou rey daw. Kailuangc le kailuangc kakhou, khumpu khou le kakhou, ram nam zaeng azuh gui zaeng khang ruina agay agina bam khwan sini aniu guay kuaklou kari dat lana taw thu chwn chap lung chap lana jati baihmei riak ka jati tati kabiu nina bammei ganv khou aniu guay chwn chap lung chap lana rik ngammei tuang taanv tei taanc bam ngam khang rui aniu guay khat khat ta chwn chap lung chapmei khatni khat khat ta kuaklou karimei tei ni naina taanc khou twmei tei ni salou dat nimei tuang the. Kumna sei khat seidau kakhou hei ni hei tuang lat bam ni salou nimei tuang the, ninglalou pu riu. Tiki seidau hei bitum nunc ganei ganthumh thei kummei thei leader nunc guay hei kumhmei ganv khou tei sei letterhead khou hy lana ai khou ni the, zup khou ni the, fashion azuh bam guay hei hei nunc li de, hei nunc li de na kham lana sw bammei tei ni kinggay mak kahakmei tuang nai e. Kalam thu clarify sw mak khou ruina hei nunc li the twna thay mak khou ruina kham ding kham za bam hei ni gang tak mak hak e twmei tei public mak guay ni ningna bam e. Kalam thu nang thay mak ge thei, nang rui tat mak ge thei, ai thu tat mak ge, mei tuang bam tei ai thay mak ge twmei na tei dawlou tei tu gay ni tuang e. Tei aniu guay kak, aniu guay cham khou kamei di de, kamei di de na khang kham bammei hei aniu guay masei rik howlou pui ganv khou gang tap mak hakmei tuang azuh nai e, rey reyna bammei si kaniw lani. Kumna kaniw lani khat tuang, khat tuang post ta howloumei ta how dat, khat tuang letterhead ta how dat, khat tuang how dat twpui ganv khou kaniw lani, kaniw lani twmei ni rey rey bam sina kum ta confusion ni azuh pat e. Hei tei kumna ni swmei ti ni gay puni. Kumna sei chuloumei hei latmei chumhmei tu thay mak ge tiki aniu ai kakhou kum kham kari bammei ganv khou sei hei chu kham damei rui tabui chu kham da bo twpui ganv khou kaniw cham ruina swluai tuang de twna ni bam de the ni. Zauc tiu, meic kai kaniw cham ruina tana bammei tei aniu kakhou hei chwn chammei mak khang chwn chammei lianmei tei aniu ai taanc pat bammei tei heikumhmei tuang thiak ni taanc patmei tei gay puni twmei tei ni salou dat nimei tuang the. Kumna sei hei aniu Nagaland ne khou ni mpeyna kungsimei taw hei patna bammei mei guayna thayna bammei tuang e. Kalam ta kabiak khatni tu neihla tiki neihla suak ngam makmei tuang taanc suak pat ngam makmei tei howna bam e. Kum zaeng khou rui aniu guay hei lungmei bam kathuic khou chwnchap lungchapna lung khou twmei hei daihliangmei tuang lat swna salou nimei tuang the. Sei aniu guay zatna ta, changkhwammei the twna aniu zat khang rui the twna kapui kandih khang pat patlouna tat bammei nunc guay, swmei rihmei tatna bammei nunc guay ni nzianlouna, nzianlouna aniu guay khat khat kakhou publicmei kakhou swluai swtiatmei mhymzayna rai riumei tuang thiakna tu swlou pu rio twmei tei ni salou dat nimei tuang the. Khuaylatmei azuh naina bam khwan sini officially kaw gang nana takmei ganv khou, aniu guay tuang swmei rihmei nunc guay rui kaw gang nana kakhuay kara naina bammei tei hei swluai swtiat nuhmei tuang khuay phauh sin naina bammei tei hei swluai swtiatmei tuang mak lana, nzianmei khatni zatna ramzian khou tei ruina kuaklou luna taanv khoumei tei how luna mpeyna neihlamei naina bammei tuang e. Kabam baih bam sini taw thu social media zuk swpui zaeng khou ruina nangniw gaymei taanv taanna bammei tei how de muang sa ruina nangniw guay ta thunc ku the tw mak bam khwan sini meic guayna rui ni thungc kuna bammei hei tuang taanv tei kumna aniu taanv khou, ramh khat teina taanv khuay taanv laloumei khatni salaloumei nai rap ganv khou direct attack sw nganv kina, rai riumei ramhmei tei swluai swtiatmei heikumhmei tuang thiakna tu swlou rio, zat di cho, zat aniu guay zat kakhou, tabui thow ta lou kei lou kuna sw bam ni cho, maansei sw zaeng khou ruina khuaylatloumei ni azuh pat bam kani de, ai ni mei ni kum bam khwan sini khuaylatloumei tei nang mei tuang khuay e, mei kum sw rio twmei tei thu aniu khat khat ta katiu kari lana khuaymei ni o ai khuay ding the twmei khou tei khatni chumhmei ni latmei ta tei, chamcheiloumei twmei hei aniu nzianmei tuang taanv e. Kumhmei zaeng khou kumhmei tei ni taanna lungc khou twmei tei ni salou nimei tuang the. Na taw hei state kan hei khou mpeyna kungna bammei tuang lulung khou hei aniu kakhou latgey lugeymei tuang azuh ti nailou mak khang, ani aniu kakhou sei hei kam katheihmei tuang lat sa swanna bammei ganv khou, meic baengmei lat ruina, English lat ruina sitna aniu guay hei comment ti ramhmei tei, media khou post swna sa swan nimei azuh sa swanna bammei hei kandihmei guay ruina howna bammei tuang e, zat azuh guay rui howna bammei tuang e, zat azuh guay ruina, thay mak khang tu tei aniu pui lat khou ruina hy lana aniu khat khat khou kam katheihmei tuang, azuh guay tei nai lana aniu kam katheihna ni, taanv khang kage naimei tei aniu guay taanc pat de thei gay puni. Na hei na meic guayna khou thay nuhmei tuang, aniu meic baengmei tuang lat hei gay thu sinsw makna ataw kumhmei tuang condition situation khou thu aniu guay ramh thay lana hymei samei suaimei ni sa swan khou twmei tei ni salou nimei tuang the. Sa khang thu mpeyna nai e kum bam khwan sini. Tina alungning khou laatowmei tei meic guayna khou share swloumei tuang e. Kumna meic guayna chu kadai kadai lana khatni, kage naipui thei meic guayna chwnchapna lungnuh khang sana bammei khou kage naipui thei share swlou lana maansei guayna ni kingtow, chu tow lana meic guay chwnchapna lungh khang meic guayna kakhat ta katiu karimei nzianmei tuang lianna lungc bam khou twmei tei abiak thangc ni salou nimei tuang the. Thangc ku the.